Nyob zoo xyoo tshiab rau cov niam tsev txhua txhua tus na. Seem ntawd lawm, nyob zoo tag nrho rau cov niam cov txiv cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg, tej niam hlob txiv ntxawm, cov pog cov yawg txhua leej txhua tus uas thiaj li tau tuaj koom peb cov niam tsev rooj mov xyoo tshiab rau hnub no. Ua ntej no saib siab tag nrho rau cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov neej cov tsav na, tej zaum uas yog tawm ob peb lo lus rau uas peb tsev kwv tij los sis peb cov niam tsev uas thiaj li lawv tau npaj ib rooj mov txais tos lub xyoo tshiab yam tsim nyog kawg nkaus rau peb sawv daws tuaj koom. Txhua yam no muaj qee tus kuj yeej paub yom, qee tus kuj tsis tau paub thiab. Yog zoo no rooj mov no muab qhia rau peb cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov neej cov tsav txhua leej txhua tus hais tias yog peb cov niam tsev uas lawv npaj muaj